guys, jadi hari ini gue bakalan launching, bukan launching sih, lebih tepatnya membuat video yang emang istilahnya belum dibuat oleh siapapun kali. Mungkin soalnya gue mau bikin video yang emang sifatnya kita berhalusinasi. Pokoknya gue bakalan bawa kalian untuk berhalu-haluan di video gue, tapi jangan lupa kalian tuh sambil sholawatin, karena apa ya, menurut gue kekuatan sholawat, kekuatan doa itu dahsyat banget sih. Dan kalian tuh harus yakin kalian tuh bakalan bisa mendapatkan apa yang kalian mau, karena Allah bakalan, kita kan nggak tahu ya doa apa yang bakal dijabah sama Allah. Jadi ya udah, kita sholawatin aja apa yang kita mau, kayak gitu. Setiap yang lewat, setiap yang itu kalian sholawatin, pokoknya sholawatin, doain semuanya ya. Aduh tuh kan ya. Jadi gue bakalan bawa kalian ke dunia perhaluan yang kayak jadi bakalan seru banget sih. Ini bakal seru banget konsepnya. Jadi buat kalian jangan lupa untuk klik tombol subscribe, karena bakalan ada video-video yang lebih lagi. Jangan lupa, kalau ada video yang emang sifatnya kayak berhalu-haluan kayak video gua gini, kalian jangan lupa sholawatin gitu. Jangan lupa sholawatin, doain semoga jadi nyata. Pokoknya gue juga sama suka berhalu, makanya gue tertarik banget buat bikin video halu-haluan. Pokoknya segmen gue ini ada yang namanya halu-haluan, tapi halu-haluannya yang positif, karena positifnya di sini kita berhalu-haluan boleh, tapi jangan lupa untuk kerja keras, jangan lupa berdoa, jangan lupa ibadahnya jangan ditinggalin, kayak gitu. Oke, pokoknya halu-haluan gue kali ini bakal lebih bermanfaat banget, karena gue pun emang suka banget berhalu gitu loh, sambil kayak misalnya gue megang sesuatu, ngomong di kaca, terima kasih kepada pihak-pihak yang telah mempercayakan piagam ini, terima kasih bla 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 bla. Ya, setelah itu baru sholawatin, doain, tapi jangan lupa kita juga harus kerja keras, berdoa gitu, ibadahnya jangan dilupain. Oke, segitu aja video dari gua. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe, jangan lupa like and comment, dan gua bakalan bikin video yang emang sifatnya halu-haluan. Jadi gua bakalan ngajak kalian untuk berhalu-haluan. Pokoknya jadikan suatu mimpi kita itu jangan sekedar mimpi gitu loh, tapi kita harus menjadikan mimpi itu ya jadi nyata gitu. Oke, intinya adalah kalian harus tetap kerja keras, bersyukur apapun yang kita dapat hari ini, esok, dan seterusnya. Pokoknya tetap bersyukur. Dan jangan lupa untuk selalu tingkatkan ibadah kita kepada Tuhan Yang Maha Esa, dan mewujudkan apa yang kita halu-haluan selama ini, dan juga mewujudkan mimpi-mimpi kita yang selama ini kita mimpikan untuk menjadi kenyataan. Oke? Bye, see you next video. Wassalamualaikum.